Bondie permet li ki li gagn pale kan li vinn lerwa. Amen. E se enn lot lerwa ki donn li tou sa bann zafer la pou li ranz so pale. Li dir o profet, li dir, Natan, koumsa li anvi ranz enn plas pou Bondie. Parski dan sa ark la, ena, li sou enn twa. Li dir koumsa, mwa, mo anvi enn pale. Kouma Bondie, li, so ark, li kapav anba enn latant. Li pa pe dakor ek sa, li. David, so leker ti drwat, ti kontan Bondie. Zot leker bizin kontan Bondie, dakor? Lerla get ki li dir, vwala. Nou kontigne le verse 3. Mais la nuit, la parole de Dieu, li vinn a Nathan. Li dir koumsa, al get David, mo serviter. To dir li koumsa, voici ce que déclare le Seigneur, ce n'est pas toi qui me construiras un temple où je puisse habiter. Je n'ai d'ailleurs jamais habité dans un temple depuis le jour où j'ai fait sortir Israël d'Égypte et jusqu'à présent, depuis les temps Moïse. Au contraire, je me suis abrité sous des tentes en me déplaçant d'un endroit à un autre. Amen. Li dir, de plus, durant tout le temps où j'accompagnais Israël, j'ai confié à plusieurs juges le soin de gouverner mon peuple. Li dir David koumsa, dir li koumsa, mo'nn abit sou bann tant. Kot bann la inn ale, Bondie inn swiv zot. Sa ark ki bann la inn konstrir la, se sa ki ti pe reprezant Bondie. Ti ena de seribin ti pe prosterne devan li. Bann la pa met enn figir, parski Bondie se enn lespri, nou pa kapav trouv li. Zot konpran? Amen. Mintnan, nou sa tanp la, Lespri di Segner, lontan zot ti bizin sa ark de lalians la. L'ark de lalians, se Die, me Die abit dan nou. Zot pe konpran nou? Amen. Mintnan, li pli inportan. Me sa lepok la, zot ti bizin Die. Alor, ki arive, kan Lesintespri avek nou, zot konpran mwa, si mwa Langleter, Sintespri Langleter ar mwa. Si mwa, si pa mo Moris, Leternel avek mwa. Laba, li ti koumsa, kan zot pe kari sa, zot pe sarye sa lark de lalians la, kot bann la ti ete, Bondie ti la. Alor, kan zot met Bondie anba sa latant la, Lespri de Die ti anba sa latant la. Seki ve dir, kan latant la li la, bann la lot kote la, personn pa gagn drwa vinn la, parski Bondie so Lespri dan sa ark la. Zot pe konpran? Amen. Bondie kit so tronn, vinn abit dan zot, so Lespri la. Zot pe konpran? Depi lontan, Lespri de Die ti avek so bann dimoun. Samem pa tou dimoun ti gagn drwa vinn apros sa tant la. Alor, kan zot priye, zot apel Lespri de Die. Die avek zot, so Lespri avek zot la. Amen. Amen. Alor, kan mo lir sa, mo dir, Die, to ti avek zot. Li dir koumsa, mo pa, au contraire, je me suis abrité sous des tentes. Mo'nn abrit mwa sou bann tant, en me déplaçant d'un endroit à un autre. Se Bondie ki pe koz koumsa la. Me David, mo dakor seki to pe anvi fer. Depi lontan mo pa'nn ena enn tanp pou mo reste. Bondie ena so tanp lao. Dakor. Me isi, eski nou fer enn tanp pou Die? Sa se le temple de Dieu. Dan zot lakaz, eski ena enn tanp pou li, enn plas kot zot konsakre? Zot, zot temple de Dieu, Lespri de Dieu ar zot. Me eski ena enn plas kot zot ale pou zot konsakre? Zot pe konpran? Amen. Bondie pou donn zot laviktwar. Bondie li avek zot. Pa per. Kan zot priye koumsa, zot priye, Die avek zot. Mo fer enn testimony, mo dir zot, tou problem zot ena, vinn get zot paster. Priye pou zot paster osi. Mo rant enn travay, enn bon travay par lagras de Die. Amen. Donn zot ladim, zot lofrann, Die pou donn zot bann bon travay, Die pou glorifie zot. Zot kone nou gagn lapersekision. Mo dir, paster, mo gagn lapersekision, premie zour mo rantre, enn tifi dir mwa koumsa, to pa pou res lontan, twa. Se lediab, fer twa per. Ok, mo kontign travay, parski mo intelizan, mo kone mo travay bien. Me bann dimoun pa konn twa. Bann dimoun kan pou konn twa, zot pa pou oze apros twa, zot kone kisannla. Bann dimoun ki vinn kont mwa dan lepase, personn pa dan mo lavi aster. Kan zot tann Padma, zot kone kisannla Padma. Pa akoz mwa mo gran, non, akoz mo Bondie li gran. Amen. Zot pa konn Padma, se pa ki zafer, non, li bate, li sesi. Zot konn Padma, li priye. Amen. Amen. Enn zour, enn tifi, kan mo frer ti desede, li vini pou vinn kont mwa akoz mo dan mision, mwa. Bann la pa kontan mision. Alor li vini, li kontan lavi ar tou dimoun. Li vini, li dir koumsa, li koumans zoure, zoure. Mo dir li koumsa, mwa, mo pa bate, mo pa zoure. Li kone mo lapriyer, li sove, li ale. Ki ti Dieu? Dieu, kouma David koumsa, kan so bann ennmi tande ki David inn fer, so nom et releve partou. Samem zot nom pou et releve partou dan le nom de Jésus. Plas Bondie premie. Nou pena pou al lager. Si ena kikenn pe vinn, aster la mo dir zot enn zafer. Si bann tifi zot pe marse lor sime, enn kikenn pe vini pou atak zot, zot res anplas akoz Zezi inn dir pa lager? Non, zot bizin atake, sove. Dakor, ena dimoun ki fer mo dir sa, parski ena bann dimoun zot panse inpe pa bon. Mo ena enn tonton, li dir mwa koumsa, akoz li dan kretien, si enn kikenn rantre mem pou viol so tifi, koumsa li dir li pou lese, parski fode pa nou lager. Non! Nou defann nou koumsa. Nou pa inbesil kanmem. Nou Bondie ti enn gerye. Kan bann la ti pe vinn avek David, Bondie dir koumsa, li dir David, kan to tann apa devan twa la, to kone mo pa sa. Amen. Nou pa les personn atak nou, vinn bat nou fami, non. Me nou pa lager ar dimoun osi. Nou konpran? Nou Bondie, li enn gran Bondie. Li enn gerye. Sa Bondie ki ti dan lager, ti pe bat bann larme lontan la, la. Samem avek twa, hein? Li pa zis koze li. Li ti pe lager pou David tou. Li dir koumsa, David, kouma to tann mo pa, to sorti, vremem li gagn laviktwar, li dir koumsa, mo fini konbat bann la pou twa. Zot konba dan lame Bondie. Ki mo pe fer zot konpran? Kan zot met Dieu an premie, ninport ki latak zot gagne. Kan zot nepli pou sa bann dimoun la, zot kone sa bann dimoun la per zot. Pa per zot akoz to'nn al bat zot, per zot parski le nom de Dieu, li avek twa, to'nn et glorifie par Dieu. Amen. Tou to bann ennmi per twa. Se pa pa mwa, pa mwa, non. Bann, mo pou dir kont mwa dan lamor mo frer. Pa les mwa get mo frer so figir. Mo lev le nom de Jésus devan zot tou. Bann la ti dir mwa, si to kontign prese, pou vinn bate. Mo al avek le Saint-Esprit, mo dir, papa, to tande ki zot dir? Zordi mo ankor pe prese, TikTok li la, antie Lil Moris, Langleter, Laswis, tou tann mwa. Mo pa per twa. Nou Bondie enn gerye. Pres laparol, pa per personn. Amen. Bondie pa pou les personn tous twa. Tan to dir Bondie, Bondie, mo pe pres to parol. Mwa, mo pa per pou pres to parol, me mo pa les personn tous mwa. To pou protez mwa. Dimoun pou get twa de lwin. Zot pou vinn kont twa, zot pou trafik kont twa, me to pou sorti de viktwar an viktwar, to pou sorti dan sa lamor la. Amen. Bann dimoun pou kontign met trou, zot pou kontigne, parski la nou dan le dernie tan, Satan pa kapav trouv twa. Me kan lonksion de Dieu avek twa, personn pa pou kapav tous twa, zot pou rod tous twa osi, me zot pou bizin backfire dan le nom de Jésus. Amen. Mo gard sa parol la avek zot, kouma le paster inn dir, laparol ki zot inn antann, li pa tonbe dan fertile soil, dan seki pa fertile, zot konpran? Alor, zot pou bizin les sa tonbe dan kot zot, kouma dir, zot fini met later la bien, fer ki li pouse, seed la plante, li pouse, lerla li kapav, kouma dir sa, li kapav ansegn bann lezot dimoun osi. Tou seki zot pe tande, zot ansegn li. Dakor? Die avek zot, le Saint-Esprit pou donn zot bann super lintelizans dan le nom de Jésus. Laviktwar li pou zot. Le Saint-Esprit avek zot. Zezi so disan verse lor zot. Amen. Le Per kontan zot extra. Le Per mem ti avek zot depi le komansman. Li pou avek zot depi lafin. Me tan nou pese, nou pa kapav vinn ver li. Amen. Gard sa tant la, se sa ki reprezant sa latant Bondie la mintnan. Nou nepli ena latant lot kote laba, kot zis de trwa dimoun kapav ale. Nou so latant. Se sa, gard zot lekor prop, manz bann manze ki bizin. Amen, kan dir zot zene, priye, zene, priye. Pa met tou bann zafer toksik. Si zot pa santi zot bien, ale tir zot disan, gete ki pa bon. Pran zot medikaman, manz bann bon manze, gard zot prop, gard zot lakaz prop. Bondie li enn Die an ord. Amen. Mo kone ena kout nou prese, nou pa gagn letan netwaye. Kouma zot gagn enn ti letan,